Halo. Jai, Mataku kenapa? kayak Jai. hantu. Jai, Jai. Jai. Manis yang mana? Ini setelah ini pedas. Ini pedas. Saya mau pedas. Kalau takut pedas. Ayang Kasih lihat. ini. Siaran langsung. Enggak. Mau anu ke YouTube. Itu kan buka lagi deh. Itu kan buka lagi dah. hmm. Dan ini ayamnya. Ini ujanya. Ampun. Kagetnya. Aduh, lengkap. Mataku takut ya hantu. Jangan ngiler ya guys. Jangan lupa subscribe. Pedas gitu. Arif loh, Ini udah manis. 17 subscribernya. Masukin baru 1. 17. Pedas. Itu kulitnya aja di bawah itu. Jangan sembarangan. Dibuang ke tempat sampah. Enak. Kita balik. Dari tadi makan kulitnya biar ayamnya gak habis. Iya kan? Ih, kulitnya. Ih, kok matanya kayak gitu di kamera? Ini manis kan? Tuh, dulu. Kayak mata kucing. Mata kucing, matanya kucing anu kan kalau malam kalau dilihat warna ada sinar-sinar kan. Ih. Jadi guys, Udah boleh lihat guys. jadi guys, Paketnya jadi guys. Oke guys, jadi aku mau challenge sama kakak Raka. Aku sebenarnya gak tahan pedes sih. Boleh. Ini aku celupin banyak-banyak ke sambal. Sambal ya. Kalau ini saus, yang ini sambal. Oke. Kita lihat. Nih aku celupin nih. Oke. Aduh. Ini guys. Kakak. gimana pedas? Nih, yang ini. Ini. Iya. Mana pedas? Oke. Ujai yang saus saja. Ujai sambal kah saus? Oke, yuk. 1, Paling manis ini. 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ini manis. Loh, kok manis? Ini pedas. Uma tuh ajut. Ternyata saus. Enggak. Bukan sambal. Apa sih? Yes. Tadi salah, ternyata saus guys.
Ambil. Salah lagi. Betul-betul. Jangan sakit. Sabar.